Kéné betul. Ngedam. Ini kan jumah aji malah kéné ini sing di sini penonton disiplin. Sing jadi jumah aji sana. Ini orang yang disiplin, Wayan Putu Nyoman disiplin orang aji. Maksudnya? Sing orang aji disiplin. Wayan Putu Nyoman gitu tuh. Disiplin orang aji nah. Sing disiplin. Sing paling masuk ke dalam. Wow. Mungkin itu liak. Sing, itu mungkin dia kameramennya endep. Panjang balik apa ini? Ternyata ya betul. Sing tahu lagi. Batis mencemplung ke jinjing. Nah, kalau dia sing ngawag-ngawag gumi Batu Julung, nyén sing ngawag gumi Batu Julung. Betara ini. Wah, kerupuk ini ada di ini, Bang Tawang, Ji. Makanya ini Betara. Dan si macam-macam. Wah. Nih, ini tinggal sini, apa nih seluruhnya nih? Pelatihan masih di ini, si nutur tentang agama, nih, inang agama, di ini, nih. Apa tawang cinta agama? Ya, terus kan, cinta agama, saya lawan. Apa tawang, Ji? Bomo tawang, Ji, bejot. Gedéng. Dija bomo pertama. Iya, bomo. Di itu, utau. Dija bomo itu muncul pertama. Oh, bomo muncul pertama, sing dija bomo pertama di Kuta. Sing di Kuta bomo pertama. Dija. Di Legian. Itu mau masuk saya, lo ada tuh gede. Pemimpin macam ben pesuk. Jangan terus celok pesuk itu, enak dia muncrat. Muncrat gede bahasa, masuk. Nah, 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 percaya jago. Lo, Bian. Bagus. Itu biar kalau dia terus keluar masuk itu cabut ya gerbangnya. Lumajang ada gitu. Pak, dia bilang, "Oh, ben pesu, ben ke tengah, ben pesu, tinggal penjaga." Nyapu gerbang dulu. Udah, nyet. Wah, kalau gitu, iya, nak, ada nak melayani umat, kalau gitu, lo lagi. Angkal jadi apa nak mau cicang? Cie takon cie. Iya, tugas baos ampun boleh, Bu. Ampun, tapi boleh baos. Lu punya ramah. Si pokoknya ini, asal rondéng-rondéng. Bisa sekan jam 6. Jangan asal ninggal bunyi rondéng-rondéng. Ada udah liwat. Ini macam gitu, ada kontang, kontang, kontang. Nggak maksud. Ya, ya, ngabung, Ben. Sama biasa jadi tukang son. Kita konjak Pak De ya. Iya. Tak konjak pesannya. Ih, kok pesen mulu? Loh, tak kon tombel, kita berangkat dulu. Tuh, tuh, tuh. Tuh, nah, siap. Sama maluan. Ini omong, apa omong sih? Penyor. Penyor, apa ada penyor? Apa ada penyor? Kenapa ada penyor? Cing sing nawang. Nawang cuma sing, sing nawang, cang aku orang, cang inan. Gitu. Apa ada penyor? Kenapa ada penyor? Karena penyor terdiri dari dua kata, pen dan nyor. Pen, pen. Nyor. Nyor. Kalau gitu. Iya, aku takon si penyor. Bedung, bedung, bedung. Iya, penyor, apa isi penyor? Apa isinya? Penyor ini bahas malu. Misi sangat cucuk, sangat cucuk apa dong? Dia sangat cucuk. Tuh. Oh, sanggah dan sanggah penyor dan. Sanggah penyor, kenapa isi sanggah penyor? Apa beda sanggah penyor? Apa simbol sanggah penyor? Apa simbolnya? Simbol Betara Siwa dong. Ya. Tengah ini bandar ini, isi ada bandar, bandar kan ada satu Siwa. Isi ada bandar. Saya bandar ini. Sing isi ini. Isi dong. Nah, nyongeng ulung itu. Misi sampean Parama Siwa. Keturunan misi. Tuh. Yang di Bali sampean Parama Siwa, yang di Jawa sampean dari mana? Iya. Tuh. Gitu. Kamu mau ambu? Ambu, ambu, busung, simbol, ane madan Rauh Dewa. Si penyor tuh uli busung apa uli ambu? Iya, ambu, ambu tuh uling ijo ya, Nek? Hah? Ambu apa busung, Manggo? Iya, cén menau nih. Ambu. Iya, coba kenal sama dong. Apa ambu, Manggo? Ini kenapa ambu? Coba nih, ngaé, nggak takonin. Nah, coba, jangan sing ngaé dong. Nah, ini loh. Betul simbol penyor. Simbol penyor, Rauh Dewa yang ada dengan busung, ada ngambu, itu Rauh Dewa. Wah, ini ada beda nyuh, nyuh apa tuh. Beda busung aja ambu? Ini jelas, busung itu adalah terdiri dari dua kata, bu dan sung. Bu cewek, sung nyungsung. Nah, lu nyungsung. Nah, percaya, Cak. Ambu. Ambu. Am. Bu, am, am, am makan. Bu, nak lu, berarti nak lu makan. Jadi, ada cewek bisa dimakan, ambu. Nah, pokoknya mah, mampu ini. Seken ci nyatua pelih bungut ci. Né awak-awak orang sing mengerti kan. Oh gitu. Ada misi dedung, dedung. Gumié gerubuk. Ini sing orang gumi gerubuk. Gumi sejahtera nih. Gumi gerubuk. Gerubuk bo liwat. Oh. Bangké bo makremasi. Berangkat. Iya. Bangké. Bo berangkat ke luar negeri. Iya. Ke Ceko. Ceko, iya. Ceko Maria. Sing, ambuyan ki apa dah? Ambu, jak busung ki apa ambu? Wah. Apa? Ambu tuh. Aden rone. Dan busung tuh. Busung tuh, aden setan. Beda ambu ajak busung apa? Beda ambu ajak busung. Au. Iya, ambu ini jago aja, yang busung ini bingung. Secara filosofi, cén angoné di Benjol, busung angon apa ambu, eh? Menurut cén mudah doang, wah. Wadah. Ambu angon di pepayas betén. Benar. Busung angon di sampiang. Sampiang apa? Sampiang dari mana? Saya, sampiang kenapa ada di sampiang? Sampiang itu simbol apa? Simbol, simbol. Simbol rezeki. Rezeki. Apa ada sampiang gitu? Apa dong? Nah, jadi sampiang simbol apa? Sampiang itu simbol Parama Siwa. Ngene. Oh, lihat gue. Ngene. Simbol Parama Siwa tuh. Parama Siwa. Parama Siwa nanya. Sampiang itu Parama Siwa, banten itu Sada Siwa. Sanggah itu Siwa. Tengah sing. Oh, berarti ya. Iya, nyuh, Rudra. Rudra. Wah, kalau gantung, Wisnu. Wisnu. Nyuh simbol apa? Rudra. Nyuh orang. Cang, orang. Ini siapa, siapa orang? Cang. Gini, saut gini. Nyuh beneran ki. Simbolnya. Ya, Cina. Nyuh, nah. Jangan yang datang konslet. Si Parama Siwa. Nyuh, tuh si Sada Siwa, Parama Siwa. Siwa, wajib. De, ané realita ngomong. Realita ini. Ngomongan Siwa. Ini ngomong. Realita ngomong apa, Ci? Saya ngomong tapi realita. Jangan realita ngomong. Oh. Tapi ragu sih. Iya. Ngap aja realita aja ngomong ragu sih. Realita itu kenyataan, bojog. Oh, kenyataan. Bojog itu jadi realita sekarang. Liu model kéné-kéné ini. Kalau Pak Kukul macam apa? Alih-alih panggul, panggul gangsa, angon. Apa, apa? Panggul. Oh, benar. Oh, gangsa. Oh, gangsa. Kenceng, ya. Gangsa, gangsa. Mau tang, tong, tang, tong, dah. Bungut memang ci tukang tang, tung, tang, tung. Iya, kita, iya, bisa ada bien. Dua, empat. Dia tang, tang, gitu, ya. Dong, ya. Nah, kenapa saya mesti kukul? Nah, nah, gitu, ya. Coba ada yang mesti kukul. Karena munyi. Waduh. Ditakoni seken ya, kemudian ini karena ada nak mati. Oh, bisa mati. Udah mati. Makanan aja bumi gubuk. Iya. Nak mati itu. Uli ja. Uli rumah itu bisa main, so. Iya, ja. Oh, iya, ja. Oh. Aja timpal-timpal, saudara. Nah, orang ya, gitu deh. Nah, ya. Ini ada mati. Cing lah, timpal. Cara bongorin panitia dini gak ngalih lemoné. Ada sih panitia ngalih, Cak. Cing buka ci pintu dulu, Cak, nih, Sa. Cing, dia ini naik mobilnya. Buka ci pintu, ci. Cang buka pintu dia, Cang, dong, menjelang, dia, Cing, barang menjelang. Udah, sih, udah, Ci. Udah, udah, Ci, udah, berarti kan dia udah. Ci, udah, buka ci pintu. Menjelang. Sing ngecek logika ini, ini mobil, Cang. Buka ci pintu, kan, Cang, menjelang. Cing, dia, Ci, barang menjelang. Udah, sih, udah, ci pintu. Cang, udah, Ci, menjelang. Waduh, kan. Tuh, ibi Indomaret nuju pun buka, udah sing celepin sih. Wes, sengaja, udah. Menjadi undian, menjawab. Wes. Tuh, aman, tuh. Dua pesan ae. Mau ngapain? Pesan Indomaret, itu orang punya mama. Cuma ngapain sama, cuma ngapain. Bang, kau bagian oke. Saya udah, udah, saya dulu lagi. Undian. Mari kita sama-sama. Oh, sudah, wah. Lah, mati di alin-alin itu pengen tiga kali. Latihan cukup. Saya itu bagian itu bel bungut banyak. Yuk, paling keras bunyinya. Yuk, sambil ini ketawa itu bunyi dia. Bungut jadi orang bunyinya. Ngone punya ngone den mang mang amai ngone cai. Ngone den darah. Udah emosi gitu. Tak juga saja iya. Ini mulia sekali. Asal ada namanya kasar, pocol dadi mangku. Yén kasar mamunyi, mangké ada itu. Gus, Gus, halo baik. Orang bungut yang punya demen ya Gus, silih peleng. Oh, gitu. Dia lebih halus deh. Gus, kerasang bin cepok orang bungut punya. Sampun nanin semengan paling ngalih gigi. Pas yang punya niki nyaman dia nih. Asam urat buut nih. Asam urat, sing mesti pedih ya. Asam urat. Iya, saya setuju sih. Jero mangku udah hijau jero mangku. Sombong jero mangku mesti mesemir deh. Nah, mesemir kan. Iya. Ke bandara. Apa ke bandara? Tuban. Iya, udah sing sing. Nah. Cilo. Apa cilo? Silo. Hah? Ubah-ubah sih. Ci, ci apa? Udah apa si, si muka? C. C kan? Apa bacane? Cila. Cila. Nah, iya. Apa, Bin? Apa, Jin? Apa, Jin, Bin? Oh, iya, Bin, tuh, uyak-uyak, Bin. Nah, tadi penabuh takonin, apa adan seka gongé? Oh. Nah, iya, takon iya munyiné paling keras. Ais di kedé muani mau sertifikat. Sertifikatnya? Mau pipilan. Apa bacaan itu? Oh, sila kencana. Oh. Sila cila. Berarti ci, yang nari, ni cila berarti sila. Karena bahasa Bali itu sing ada nganggon cila, yén cili ada. Sila. Sila, karena nganggon sesapa. Cinta. Tulisan Bali diterjemahkan dari tulisan Latin, gitu berarti ini. Oh, gitu? Tulisan Bali tadi. Iya, maksudnya? Tulisan Bali terjemahkan tulisan Latin sing ida. Iya, maksudnya? Modelnya ang, ung, mang, sandi aksara, ong. Ong. Nah, coba cang matakon, yén ang, ung, ma, a, u, m, disandikan dadi aum. Aum. Baca ong. Nah, coba ci ang, ung, ma, kéngkén nyandiang tuh. Ini sing mapelilit aksarané. Ijo aksara. Sing tepuk, Ci. Lima. Saya beli bumi. Lima, Ci, cepet. Jangan, jangan, jangan pikir gini. Eh, bungut, bungut, Ci, beluang orang ang, tulis sing. Pikir nggak ang? Ang. Enggak, enggak. Ah. Pas seret, kan? Awak gitu. Nih, seret, seret. Mang tuh. Sing, mang, nih, mang. Ada. Ada sih, sing mang lagi. Ada lagi, mang. Ada lagi, mang. Nih, yang mang. Aneh nggak aneh? Iya, aneh sih, mang, ya, ang, pokoknya. Ang tuh. Ang. Seret, nih, yén di India dadi ya ong kali. Betul, jodoh. India, karena ini senang. Jodoh di India. Jodoh. Ang. Ang. Seret, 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 ces. Terus gua angkat lu tuh, gua ang. Cang ini nggak, Mado? Kéné, Ci. Jangan badé, coba. Nah, kalau saya dulu sendiri. Malam-malamnya, ini apa ada lagi? Ini apa nih? Apa sih ada? Mas, ada bom, loh. Siapa sih ada? Bos, aku aja. Bos, ada. Ini tiga dua. Nah, ulah lihat sing ada, tuh ada, udah ini kayak gini. Enggak, maksudnya, bos, sing ada, ada. Ini sing ada, ini dia ada, ada. Anu, anu. Jadi, dia ada, mesti. Nih. Jadi ci ada apa sih? Ci bilu. Sini apa sih? Takon ci ada yang apa sih? Ada. Binyep ada ci ini. Terkadang yang. Iya. Oyong yang ini bule. Cakal bule. Nah, berarti ci bule. Cak oyong ini berarti jangan ada ci sing ada. Berarti kan sing ada, Cak. Iya, bener contoh yang gini, ada apa sih? Tahu aja apa nih? Sing. Jadi gini tahu aja. Awas. Tawang ci sing tuh. Siapa sana? Oh, kan sing ada tuh. Ada. Keras ini aja, pret. Sana, sana. Ini sing ada. Haji Puji, mana? Sing ada tuh. Mau muni yo. Pret boleh. Berarti ada ya. Berarti ada aja ya. Ada. Ci sing covid. Ya, apa ci ada? Ci sing covid. Yang, oh, betul. Galuh mandi malu. Inan tau nang. Yé, yé. Jokowi hadir, terima kasih Bapak Jokowi. Jokowi orang sih. Orang sih. Nah, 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 jangan, jangan, jangan. Jangan. Ijan, ijan, margi. Aduh, ini pergi kok ngebut. Aduh, ya, ya. Ini buat saja di kota aja sih. Iya, iya. Itu nasi dini medal. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Ida Dané Sekagong Sila Kencana. Sila Kencana, Pak. Mangledang ngambelan, minakadi kawentenan bungut kucit. Iya, orang sih bungut kucit, orang sih cang. Si demelengnya sih. Kenapa? Udah kucit orangnya. Apa? Tinggi. Aduh. Nih, Mas, ada bukan? Tidak. Tadi kan orang ya, bukan nih. Yang lah sana nih. Ngone gedé. Cang berpikir batis apa ini lo? Lo kenal? Ada bayun ci magamel. Nyet, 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 benyah latih. Eh, dia pakai tato di belakang lu. Gue suka kayak lu. Otak-otak lu tato. Anu, ada lagi dong. Apa? Kreativitas. Apa? Kreativitas. Kreativitas, kreativitas. Kreativitas. Pemerintah kreatif, matato, nak Bali itu matato wajib. Matindik wajib. Tadi matato wajib, wajib. Wajib. Nah, cuma kan beda doang, udah wajib matato, udah. Udah wajib ada. Semenjak ya Covid itu nak mulai agak kompletan. Orang cukup ya. Ci sing kok, iya sing Covid. Cikungunya. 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 Hah? Cikungunya. Dia cikungunya, cang Covid. Cimera semurat. Covid itu keren. Keren. Wih, ini jadi cuma ini. Wih, panak ci kir. Eh, lu mana ada kadék ini? Nak bukan aku dulu. Bukan aku. Kuning aja nih mati dulu, Mai. Enggak dong. Si Mangkian. Oh. Lu mati si Mangkian? Di rumah sih. Langsung kita aja rumah. Orang tua si Mangkian. Emang mesti canggih buat si bisa nyaut. Ini maksudnya ci bo ningeh ané dulu rumah itu mati. Kenyang, nyang udah lah. Tuh, pisagan. Pisagan udah. Oh. Nyang jauh pisagan. Ini mati. Oh, gue mati, dia tuh pisagan. Lemah-lemah kali. Eh, buung mati hidup, ayo. Ternyata buung yang mati. Itu masih jauh, lo curang. Dia orang si Mangkian mati lagi. Main kan? Nato. Sing kawan. Dija dalam si Mangkian si mati. Aduh, si Mangkian. Dija. Jauh aku baju ngomong setiap si Mangkian apa masih mati? Kawan. Dija si kalian si Mangkian si mati. Iya, ada si Mangkian. Dija. Cuma saya. Ingin. Saya mau cici sama Jo mati saya sama mati. Sama. Mikir, mikir, cici, Jang. Mangkian tuh sih. Sing. Ayo tawang, Cing. Jang sampai nyuruh. Bener mikir ya ciri nasi Mangkian. Ini. Eh, coba ci si Mangkian. Ya, Jang, Jang, sing nasi Mangkian, Jang, nasi Mangkian, Jang. Ya, Jang, si Mangkian, Jang, si tawang, Jang. Ya, mati apa sih? Mangkian dulu si Mangkian. Ané tebut si Mangkian tuh mati apa sih? Gak ada tangan. Hah? Tangan kuda dong. Ci, mau cari tangan kuda dong. Tangan kuda, Ci, tangan kuda. Jangan takon jadi tanggal 1. Mas 1. Hah? Bibi 30. Bener tangan kuda mati. Sing mati, nah si Mangkian. Bener si Mangkian tanggal kuda. Ada tanggal kuda itu nah tanggal 31 Februari. Juh dong. Juh dong. Enggak ada 31 Februari. Sing ada. Berarti lu kayak Ci. Ini 28, oh. Udah kan sih kenal. Oh, cuma masih gitu, aduh. Ini. Eh. Tembok. Dari rumahnya ada tembok. Udah itu lagi kan tembok. Mangkian apa sih? Sing tawang aja. Mana di tawang aja, lo cuma aja tembok. Cang, Bu. Mangkian apa sih? Sing tawang. Oh, iya, tembok juga sih. Ada sih, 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 tidak berjalan jalan lintah, tidak. Iya, lintah. Mana ada tembok sih, tembok. Mangkian apa sih? Cang sing nawang. Oh, di tembok sih, tembok. Mana tepung ada, mau cang tepung mangkian tuh, kuping lo ningan. Sing tawang. Apa mendingan? Apa? Apa mendingan? Mata noleh, kuping mendingan. Masa? Mata mendingan, kuping noleh. Apa nih? Sing, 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 aja. Coba yang tembok tuh bisa ngomong, kene jelema sing gaé tuh. Ajan tuh. Ngomong ya, kene tangan. Ini ya. Ternyata wok tembok. Jadi tembok wok. Cuma kae. Sing mati ya. Dia ngomong tembok wok. Engké gumi. Gumi wok. Wok, gumi, gumi. Iya, mula saja ci bani dini di gumi Batu Culung né inan liak sakti-sakti. Saja. Iya, mula segan ci bani ngunang, unang dini. Liak sehat-sehat. Iya. Lakon. Biasa liak jogging gitu. Main basket. Né pura inan tenget té. Pura kejang, Mat, masa sempurna dia melengah, ci. Yang pura, oh. Mas, pura kejang, Mat. Pura tengah? Pura tengah, apa mana pura? Apa ada pura? Pura. Pura. Tempat sembahyang. Lu cuma di kamarnya sembahyang, ya, di sini pura ada, nih. Sing, lagi ada lah itu. Ada pura yang suruh sama. Tidak dua, kan? Kalau aja yang ngaji, ya. Apa? Mulang, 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 mulang. Makanya orang itu sing di pura tuh. Apa tuh? Cuma di tapan tuh. Tapannya? Di tapan. Pura tuh benteng iraga magama, makanya benteng. Jangan. Orang di pura itu tempat sembahyang. Ya, tempat sembahyang itu sing perlu pura gitu. Ijo. Ijo tidak di sembahyang. Oh, ini kumpani sembahyang, pura, pura. Nah, jero kali nak ulape ngundang di kumpani. Mesti ulape nak ulape sih sembahyang? Apa kayak kumpani? Gendangan, hah? Cirebon. Bu. Udah, kayak itu. Bang Limo. Coba dulu dia, ya. Sembahyang. Saja tuh. Saja. Tangan pulang. Aku juga kon. Jadi ini kelas satu. Bibi tanggal 30. Apa aja sih lagi? Apa? Eh, yang gua ini tanggal 29. Bukan itu loh, itu tanggal 28. Bah, saya ngawal. Apa? Saya ngawal, saya tanggal. Masa Februari tanggal 31? Siapa sing nawang tanggal? Eh, Mangku Tompel. Cang nengil ki mau beli apa beli pesawat? Sing mau sepes ya dua. Nah, iya, nengil beli. Dia ada nengil beli. Eh, cincin nengil beli tuh. Ada beli apa lagi? Pakai ngajakin liak tai. Bukan bawa nengil pelih. Sing, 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 sing. Cai cicing kok aji pelih. Né jadi ci nak kuatir yén po ci tai cicing. Ada tai cicing gedénya ci gedong mesti. Sing. Wah, ya mah ci di dia anjing. Maksudnya gitu. Macam dah kau ni ada tai cicing gedé. Tepung ci tai cicingnya ci gedong mesti. Sing. Berarti kan di dia anjing amat. Wah, ini tuh nyangke jalan sama lewat kecil. Ini kan. Jadi cicing gedé, nya ci gedong. Sing. Yé, yé. Jangan takon. Hah? Tidak ada cicing, mau ngedum nya, Ci. Sing, nya, nya, nya. Udah mau kan. Ini, ini udah jadi ngedum, Cing. Ken. Cinya, ngedum. Sing, nak, ya. Mundur, Ken. Dua aja, dua, Ken. Sini, aja, Ken. Dulu, sini, dulu saja. Ini aja, aja. Nah, ini aja, coba. Nah, di dia aja, apa? Apa ini? Oh, ya, Di. Saya kan pipis. Eh, cicing ini. Nih. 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 Eh, dulu dia telah misi semut. Nah, awas, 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 awas. Eh, ternyata yang Oh, ben, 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 liwat. Engké kena ibu bener, ben, macam apa? Seksi, seksi dah. Seksi ada. Bu. Oh, ini lingsir, bukan. Oh, ini lingsir. Lagi anu minta uang. Apa? Pipis. Ini ada WC. Sini, Bang, sini. WC asal suci. Apa? Apa? Mang. Apa? Mangsit. Aduh, nyatuang mangsit, boleh bumi gubuk. Gubuk. Nanti jam 6 nih, Pandung punya lo helm di belakang. Ini Pandung, pesu, ayo lalu orang mau kelung itu, kita bin buka lagi. Mangsit kéné, nak raga serba kéweh. Yan bedik raga ngigel penggemar liu. Yan liu raga ngigel mangku bekiap. Sing apa nikah aku? Kéné. Puput ini naya, Pak Presiden hidup dalam apa pertiwi. Kéngkén di pantaran itu. Terus macem-macem kéngkén. Ketua berjalan. Yé, Haji Perak. Perak, Kiai. Ternyata gigi ragané si ventilasi. Ventilasi. Iya. Alalalala. Alalalala, lok, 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 lok. Oh, hilang. Jadi gini, bumi kerupuk. Kerupuk. Oh, cilik-cilik. Sampun reki. Sulit, sulit, sulit. Sang. Do cilik itu beserem. Sulit. Gila, kau tak tahu hidung, eh. Sulit, sulit, sulit. Sampun. Bebatis si luwung. Cara ngono di warung aja. Eh, awak magambar, eh. Luwung di kéné batis besi. Cuma jangan ada kan sulit gitu masih batisnya. Masa? Gini batis. Oh, lihat ini mocé. Sing, lihat mulu peron. Sampun. Cara nyawang ini. Sampun munyar, yang munyar. Nyuling modal mesti bisa. Kejar, Bang, kejar. Sing, oke. Sing. Suling ini, Mas. Nah, gini, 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 gini. Ci, ci, mula sing ketawa ngudiang. Lo wangah suling itu. Ci mula musuh cang. Nih. Sampun. Barang, barang, eh. Sampun. Suruh aku, ambil suling. Pusing. Mangku istri, ambil suling mangku anak. Pusing suling. Apa? Panggul kempul. Sampun reki sandikala. Ulang, buang ini balik bisa. Beling. Sing itu maning pura deh. Nah, terus, terus. 15 jam sabar, sabar. Ibi dua papak langsung. Iya. Payu saya jam 7 mulih. Cang, ini Nah, masa cekal bulék. Jadi kita jangan berani ki. Iya. Kecekul. Kecekul ya. Boleh, boleh, boleh. Gené né bungut ci malu, Pak Tawang. Tapi gené bungut ci malu. Sampun, ya apa bungut ya? Sampun. Kapal sudah berangkat. Kapal itu sudah. Banyak teko pas bocor Kadu Raya ngundang ke Batu Julung, ya seger mah gending. Nyén jero kuwi. Iya. Gini kan anu. Sampun reke sari kala. Sabeden tanah, saduur langit. Yén lu ngomong saduur tanah, sabeden langit, to adané nistu. Ini undang. Cang di bojog pisan. Aduh, benar nih, Sir. Ulun, munyi cicing ya, nah. Wadah, cicing nyemplung, anu, belak dong. Iya, tuh cicing nyemplung, belak sih gitu. Iya kan? Sing ada unduk, sing ada unduk. Iya. Cicing nyemplung, belak, ya. Sing munyi? Langsung mati. Cicing goblok. Ai, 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 kamar kebal cicing. Pik, pik, pik. Cicing kan. Urut jam leher cicing. Jam 7. Oh, becak ya, mana kesemangat. Jauh dia kan ya, jangan jauh ini mau gadang kelemah. Jam 7 bemesare. Sing tahan, sing tahan. Ternyata ajian jam semua berjalan. Kuat-kuat kan jani nyén seken damuh Ida Betara. Kelawan magadang sampai jam. Kéné ada kéné. Oh, yang ngebayah. Lan, dada apa jadi? Mapan banyak kerupuk bumi pang sing asetan. Sasan. Ijo. Nah, aduh. Ini ijo ini nih. Coba ci mikir. Ci sing cang nitip. Iya. Posisi sing cang. Ci sing cang titip pesan. Ingat. Ajak. Ini pesan aja nih. Ida. Anu sama menerawang anu. Iya, nih. Kéngkén pesan-pesan kéngkén. Kéngkén bener. Kéngkén bener ya, sana. Sana, sana, sana. Mau keluwen dek pangkanti jam 5.30. Kéné nyén cai sopir, kita masih senang aja dompet. Orin saja. Gumunya dini di Lemah Tulis, Sumur Tumpuk, Pengindra Jalan, yok imadat, i Walu Nateng. Nyén Walu Nateng. Timpalé Walu Nateng Sudari. Nya. Timpal nyem. Walu Nateng Dira, kata kan mana anak tua di Dira, pinaka warang itu, mapan dia bisa. Mapan itu. Empu Baula. Besukih ida Empu Baula. Tadi yuk. Mapan ida Empu Baula. Ané lacur nyén. Ida suba mapan. Ida Empu Baula mandung minakadi kemandan pusaka, niscaya lingga kawanan niscaya lingga. Abo kemandung. Nah, kan semangat apa satu pala. Ngidang lantas. Wih. Sing cing lah tugas. Pokoknya vaksin kiat, kan? Sing cing lah tugas. Jadi ke kanan kepatihan lah. Nah, panggilan. Saat, saat. Iya. Ini Soleh. Ini Soleh. Yo, Soleh. Ci, mara Soleh. Rokok nak siup dia dinas aja. Aku langsing di balé ini, kemudian saluk langsing lagi. Nah, lawah mau.